liburan. Jawa halmononado hadawato malalupon debata jaladang manguhum ibana marguru tu pamidani matana jaladang manguhum ibana marguru tu nabine pinggolna. Maridete atigoran tayo mohonna akan nabogos jala maridete sintongan nipati kosangna uhum tu akan daman danahon jala maridete batayan di pangana di basona danahon jala maridete to dinibirna buduan na lapan jadi jala atigoran to ohos nilutingna jala hagonaron ohos niya anak. Telah mencapai melubu dengan bagian jalan tapak modal aparat nabe jalan panganan misingan dulu sewan dunia. Jalan poso-poso marmemean di lampu ruang dari jalan dari namburan sirang susu manganaro tanganna turuang milibe. Dangpe manjahati manang mangago nasibah disanto dorong banyakku. Ego patulang tuan di jauh patanon sobot. Soman air di laut maluku bitentulanna. Jadi masa matinya sadari uso-uso maka berbegu di urat isisai. Nabi antindang bayi pertombol di angka wangso jala tongolon nado kamuliawan. He maho marsinondang maho aina Roma panendangmu jala mulau di Jawa bisa di atasmu. Ai dama hawlomondo makukubitan mon jala hulapon akabangso alai na bisane ma jauh di atasmu jala marsinondang hamulion na di atasmu. Boleh kita musik kan, musik box. Boleh doang tujuan mangaradia, kunci genset. Nanti dua. Tapuji matumata manite kor mandes maranata. Maranata Pak D. Pak D sangat. Pak D. Kaos pangaradema liturgi 4B. Harus. Oh ya. Genset atik buat topu mati kalian kunci genset